Экзамене воьдуш деш доӀа хуьлий боху. Экзамене воьдуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а деталех вайна дийцина дац. Экзамен цхьа бала бу, цхьа сингаттам бу, цундела балийна, сингаттамана деш доӀанаш ду-кх: «Ла илаха илла анта субхьанака инни кунту миназ-залимин», аьлла волу стаг, Дала оцу и мел доьшуш волчун бала дӀабоккхур бу аьлла. ТӀаккха кхин а доӀанаш ду гӀайгӀийна, балийна деш шорта даьхкина. Царех масала, вай цхьа гӀайгӀийна, балийна деш доӀанаш хуьлу-кх. «Ла илаха илла анта субхьанака инни кунту миназ-залимин» санна дерг. ТӀаккха: «Я хьайю я къайюм би рахьматика астагӀису», а бохуш, и доӀа, иза дика ду аьлла. «Аллахумма ла сахла илла ма джаӀалтаху сахлан, ва анта таджӀалул хьузна иза шиъта сахлан», аьлла, иштта и доӀа ву а. ТӀаккха: «Аллахумма инни аӀузу бика минал хӀамми вал хьазни, ва аӀузу бика минал Ӏаджзи вал касал, ва аӀузу бика минал джубни вал бухли, ва аӀузу бика мин гӀалабатид дайни ва къахӀрир риджал», бохуш. Муьлхха балийна, декхар вахчий, сингаттам тӀебеачий, наха хьийзош хилчий деш доӀанаш ду уьш, уьш муьлхха и доӀа ахь дичхьана, иза пайде хир ду, оцунах ду-кх иза.